Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei, namai railangbe, kerukeu zie 1 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Moreh Town ge nzenai hebaikeu, hezie 31 dam mai ge Tengnoupal District Moreh gu Sub Divisional Police Officer, SDPO be zi Chingtam Anand kacheubepeu ze Tribal Kuki hezatme gu hênamkiangna sipaime ne kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige Tribal Kuki hezatme gu hênamkiangna sipaime ne Chingtam Anand je kapbe ze gimi kedeu kedeu kapduibe sniper gimi ne kap lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube patbe ze Chingtam Anand ze helipad neilimbe pepeirei ge kanruipeu helicopter tesau bam teleu gai kahechi da ze bambe Eastern Ground Border Town ge pi ra hangge tatbe gene lei ze kacheu de lei. Zai chige pepam tewme mina hangchum ze du kahezam de lei ze sa lei. Zai chige Tribal Kukime gu hênamkiangna sipaime ne SDPO Chingtam Anand je kapchat nibe lam ge State gu Chief Minister N Biren Singh ne lei ze pelung gailakbe sam paulia de lei. Chipau lui ze Kuki hênamkiangna sipaime ne Chingtam Anand je kapchat nibe lam gene Chief Minister Office taki gene Cabinet Emergency Meeting hero ze bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Emergency Cabinet Meeting hero bambe gene chai dibepeu Chingtam Anand kibaume hangge state gu government lam gene kangngabe kecharangkâng lak 50 zaine tabam kanrobe ze du rehei gai ra hangge kam gai de lei ze sa lei. Zaine Nagaland Peren District lung National Highway gari mpuiki ramme ge publicme ramme ne gari tew nsau ze checking tewbe lam ge Nagaland Peren District gu Deputy Commissioner Vinit Kumar ne lunei mak de lei. Peren District gu Deputy Commissioner Vinit Kumar ne sa ze gari mpuiki ramme ge gari checking tew ra zaine patrolling tew ra hangge rezie ze police zai transportation departmentme dage runne lei ze kacheu de lei. Zai Vinit Kumar ne sa ze mimi gene du zaine pebau organizationme ne du kelome ramme ne du aigumbe hingde za penui runne tei lu ze kezau chi lak lei ze kacheu de lei. Pesie hingde luigum ze penui peireige pie ze tâtew gu lei ze kacheu de lei. Mimi gene du, pebau gene du zaine kelome ramme ne du gari mpuiki National Highway ge du zaine mpuiki ramme ge du ze aigumbe hingde penui runne penui ba ge tei lu ze tâtew lei dizai na chipau ziegene Nagaland Peren District gu Deputy Commissioner Vinit Kumar ne Village Councilme dage du kelome ramme je aipau lam ge nting ra rang gai ra hangge rangchang gai de lei. Zaine North East State Assam ge, Assam gu government ne state government department gu mâtabam kanrobe pelang kecham cham grade 3 benai grade 4 gu mâtabam kanrobe 12,600 mâtie mak ze ledai gu de lei ze nzenai dam mai ge sa lei. Chipau ziegene chagume North East State Assam ge lung ze mâtabam kanrobe peu ze bam ma nangnui gu leisi ze keda ntia le lau. Ai state gu government ne state government department gu mâtabam kanrobe 12,600 ledai rabe ze mâtie mak ze kerukeu hezie 10 lung ge ze ledai ra hangge numai lei. Zai Assam ge tabam kanrobe 12,600 ledai rabe lam ge Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne pe gu Twitter X ge du raw gai de lei. Zai Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne sa ze, tat tibe keu ge du Police Department lam gene 5,000 tabam kanrobe, zaine Health Department lam gene 3,000 tabam kanrobe state ge leluai gai de lei ze kacheu de lei. Zai wangkakdaibe ge Education Department lam gene tabam kanrobe 10,000 peirei mâtie mak ze ledai gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne nzenai hebaikeu hezie 31 dam mai ge Kuki, Chin zaine Mizo hezatme gu kahengibe Chavang Kut wangchangbe ge pe gu X ge rechabe sam ze Kuki, Chin, Mizo hezatme je rangchang gai zaine Chavang Kut kahengibe wangchangbe zene Kuki, Chin zaine Mizo hezatme kakge ze peize desie i bam lau ze raw gai de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene state gu government ne social media platform kecham chambe ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam ge sam kera sane paube mami ngau i makbe mimik pi ge kai ra hangge hingbe lam gene Manipur ge mobile internet data services nam ze kamtobe ze hezie 5 ne hangge wang de rabe kerukeu hezie 5 tingmui nchat 7 ze minute 45 riâ kechangbe nam ze kamto ndo gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Reliance Industry Chairman and Managing Director Mukesh Ambani ze rangkâng pei mak na deichat ra hangge kakedungbe sam ze tat tibe hemamai ge pakechumbe tew ze email langwang kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Mukesh Ambani ze rangkâng pei mak na deichat ra hangge kakedungbe sam pakechumbe tew ze langwang kakdaibe ge crore 400 rangkâng kie de lei ze kacheu de lei. Zai Reliance Industries gu Chairman and Managing Director Mukesh Ambani ze kedeirei ge businessman, business tewme ruage ze kelak yibe mina hangkat kau de lei. Zai Mukesh Ambani ze kakedungbe sam ze tat tibe hebaikeu hezie 27 mai ge railangbe tew ze langwang de lei ze kacheu de lei. Zai chige Mukesh Ambani ze kakedungbe sam email gene langwangbe ramme leine ge ze kecha rangkâng kie ze demand tewbe nia lei ze kacheu de lei. Zai Mukesh Ambani ze ai kecha rangkâng kie ze demand tew ze kakedungbe sam langwang railangbe ge ze crore 20 kie, pakenabe ge crore 200 zaine pakechumbe ge crore 400 chuna kie de lei. Zai aipau rangkâng penui ne kie ze demand tewbe ze pei mak lei dizai na pechu ze deichat nu lei ze kakedung de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram West Bengal State ge dengue tinghiebe nra ne kanrame kie gesang ze mina 76,000 peirei nra ze la lei ze kacheu de lei. State Health Department ne sa ze tat tibe hebaikeu hezie 24 riak kechangbe ge West Bengal State ge tinghiebe nra ne nra taume mina 76,475me chang de lei ze kacheu de lei. Zai West Bengal State ze lungkahebabe ziegene tingkum sangne dengue tinghiebe nra ze ntu kakesang lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum kum 2022 kum ge du mina 67,271me ai dengue tinghiebe nra tau lei ze kacheu de lei. Zai legend cricketer Sachin Tendulkar mi teleu zunlube pe gu statue pe ki suage teleu nsap kaibe ze namai kerukeu hezie 1 sum mai ge Mumbai Cricket Association, MCA me ne Wankhede Stadium ge letpat lia gu de lei ze kacheu de lei. Zaine ICC World Cup henai kum tingkum kum 2023 gu India menai Sri Lanka me Wankhede Stadium ge namai sum mai ge nta gu lei ze du kacheu de lei. Nta chu mak ge legend cricketer Sachin Tendulkar mi pe ki sua ground ge statue teleu zunlube ze du letpat lia ham gu lei ze kacheu de lei. Zaine Sachin Tendulkar hangge ze Wankhede Stadium ze famous kakesang kau zaine special kakesang kau lei ze kacheu de lei. Sachin Tendulkar ne pa cricket kantabe ting ge ze Wankhede Stadium gene record ze tewgai ngki kakesang lei ze kacheu de lei. Sachin Tendulkar ne pa kantabe ting ge test run ze 15,921 Wankhede Stadium gene tewgai zaine ODI ge run 18,426 tewchang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Wankhede Stadium gene Sachin Tendulkar, legend cricketer mi pe ki sua ground ge statue teleu zunlube ze chigene letpat lia ra lei ze kacheu de lei. Aigene namai kerukeu hezie 1 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.